أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. N baadiŋolu, hani kabii masailolu meŋ be dendiŋ kaburoo la kuuɲaalu la, kaburoolu siiɲaa ŋa a saata. Ntolu suulata jaŋ n na kaburoolu meŋ be n na bankoo kaŋ, wallahi a be beteyaa la baake niŋ a ye a tara ɲiŋ kumakaŋo a si futa mansakundaa ma, a la bundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata misilimiyaa diinoo la kuuɲaalu la, sako local government aniŋ religious affairs, i si feeroo ke n na kaburoolu ye topatoo n ɲe. Kaburoolu ɲanta dookuulaalu soto la le be mennu taa la, walla dookuwo te ke la feŋ ti fo niŋ a maŋ ke kaburoolu topatoo. Mennu be jee kanta la, aniŋ fulanjaŋo, mennu be kaburu dinkoolu siŋ na, i ye wolu fanaŋ dookuulaalu taa wo kamma. Aniŋ sabanjaŋo, mennu be mara la kaburoolu la kuuɲaalu la, ka kaburoolu tembendi. Kaburoo maŋ ɲaŋ na ka a cukuti teŋ, i be doo siŋ na jaŋ, i ye doo siŋ jaŋ, i ye doo siŋ jaŋ. Wo ka a tinna niŋ moolu taata baadewo la, tambidulaa aniŋ loodulaa ka koleyaa baake. Waatoo doo la i ka loo loodulaa to, ite ka a miira moo maŋ tara jee, a ye a tara moo le be baaderiŋ jee. A ka a tara moo le be baaderiŋ jee. Wo kamma la n be bundaa daani la meŋ ye a loŋ ko wo le marata n na diinoo kuuɲaalu la, mansakundaariŋolu aniŋ diinoo bundaa, niŋ ɲiŋ kumakaŋo futata i ma a be diyaa la n ɲe baake. I ye dookuulaalu taa, kaburu wo kaburu be Gambia jaŋ, mansakundaa ye dookuulaalu taa wo kaburoolu ɲiŋ ne, mennu be a siŋ na, mennu be a kanta la. Wo be nafaa meŋ ke la, wo le mu i si a je kaburoolu si tembe. Niŋ i ye kaburoolu siŋ, i ye layinoo meŋ dati, kana layini doo dati fo niŋ wo layinoo ɲiŋ futata. I si a je ko kaburoolu si tembe. Sila, layini niŋ layini teme, i si siloo bula jee, i si a je moolu si tambi jee. Madina kaburoolu, i be sindiŋ wo le ɲaama. I be a je la i ka tambi le, i buka loo kaburoo kaŋ. Fulanjaŋo, niŋ i ye kantarilaalu fanaŋ ke jee, suutoo tilii i be jee kanta la, wo be nafaa meŋ wuluu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, koriteelaalu mennu ye a loŋ ko i ka taa kaburoo to, i ka furewolu wuru, doolu be neŋolu kuntu la, doolu be tuloolu kuntu la, doolu be suula la i siŋ kumbaalu la, wo bee puru ka koritewo ke a la. Niŋ kantarilaalu be jee, wolu ye ke lannamoolu ti, a te ke la kalabantewolu ti de. Moolu ye naa i ye suula wo siifaa la, i ye kodibaa dii ite la, i ye i duku, i ye i bula, i ye duŋ. Laa, wo siifaa maŋ ɲaŋ na ke la. Lannamoolu, i ye wolu taa, wolu ye tara jee dookuwo la, i si a je ko, niŋ moo naata ko a be duŋ na kaburoo to, sako ka moolu la furewo wuri ka feŋ taa maarii bala, i si balaŋ, i kana so i maarii ye duŋ. N be wo wasiyo dii la bundaa la meŋ marata n na diinoo kuuɲaa la, aniŋ n na kenoolu la kuuɲaa la, i si wo dulaalu, i si i topatoo n ɲe. Wallahi, niŋ i dunta n na kaburoolu to, kaburoolu ka siŋ ɲaameŋ, a balafaa warata baake. Kaburu siŋ ɲaa fula le naata, doo be jee i ka a fo a ye al-lahdu, wo le mu niŋ i ye a siŋ duuma. Wo koolaa buluba tiliboo karoo la, i ye doo fanaŋ siŋ jee, i be furewo dundi la wo le to. Wo koolaa i ye birika diŋolu taa walla bulookoolu, i ye a tembendi jee, bankoo jurumi jee, a ye saariŋ. I si a je ko furewo ye tara sutiyaariŋ, suturaliŋ, bankoo te futa la a ma faŋ. A la siŋ ɲaa fulanjaŋo wo le mu ash-shaqqu, wo le mu dinka be dinka kono. I ye dinkoo siŋ fo a ye jamfa, wo fanaŋ teema i ye dinka doo siŋ jee. Furewo be kunna daameŋ to, i ye furewo landi jee, i ye naa birika diŋolu landi wo kaŋ, i ye naa bankoo jurumi kaŋ, i si a je furewo ɲiŋ a si sutura. Aduŋ kaburoolu meŋ ka siŋ jaŋ, ntolu la kaburoolu a buka jamfa de. Jee, i ye kaburoo siŋ a buka futa tewo ma. Doolu be jee a ye daŋ tewo to doroŋ, i ka a kaaɲandi. Wo faŋo maŋ kaaɲaŋ. Kaburoo niŋ a be siŋ na, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, nte be jamfariŋ nte ɲaameŋ, n maŋ jamfa baake de. Bari niŋ n dunta a kono, alal akal, a ɲanta futa la a ye n kunuŋ walla a ye futa n faŋo ma. Madina kaburoolu, i ka moolu baadee daameŋ. Ŋa a je le moo ke jaŋo jamfata ɲaa wo ɲaa, niŋ i dunta jee, wo kaburoo be i kunuŋ na le. Kaburoo ɲanta siŋ na wo le ɲaama. Hani niŋ a tara ko shaqqoo le mu a ti, meŋ be ke la dinka be dinka kono, a ɲanta siŋ na wo le ɲaama. Bari ndeysaan, moolu la korontoo kamma la, walla moolu ka a fo ko ŋa ɲiŋ tara n faalu le la, i ye taa i ye kaburoo siŋ meŋ faŋo maŋ jamfa faŋ. A doo be a to a danta tewolu to, a doo be a to a maŋ futa tewo to faŋ, moolu ye koronto, i ka a sinta la a kaaɲanta. Laa wallahi, a maŋ kaaɲaŋ. I miira baŋ, niŋ luŋ meŋ na i ye ite fanaŋ baadee wo ɲoŋ kaburoo kono, fo a be diyaa la i ye ne baŋ? Woto ka kuu taa n faŋ na bataa maŋ tara jee. Ŋa feeroo ke n baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ kaburoolu be siŋ na, n kana a siŋ a ye jamfa. N ka mennu baadee jee, n baadiŋolu le mu de. Aduŋ luŋ miŋ na i be ntolu fanaŋ baadee la wo dinkiraalu le to. Wo le ye a tinna kabiriŋ saayiŋ ŋa feeroo ke ŋa n na kaburu siɲaalu, ŋa i faliŋ, ŋa i ke keeɲaa la meŋ a sabatita daliiloolu to. I be a je la ko niŋ a sinta wo ɲaama doroŋ, moolu te bataa la. Bari i maŋ a je niŋ moolu taata kaburoo to, i ye moo baadee wo dinkoo kono, meŋ faŋo maŋ jamfa, niŋ i pareeta i ko ali dokoolu naati. Wo dokoolu i ye wolu naati, i ye a landi a kaŋ, i ye fitoolu landi a kaŋ, i ye bankoolu jurumi wo kaŋ. Niŋ samaa naata, wolu ye kati. I maŋ a je kaburoolu ka soo. A ye a tinna n be temboo meŋ to santoo to saayiŋ, sako jaara sooma maafaŋo la, a niŋ a dandaŋ na saatewolu la, seewolu mennu be jee, seewo tiyolu la seewolu, i ka taa moolu la kaburoolu to, i ka kaburoolu wuri, i ka furewo faŋo doolu domo. Ayi, a loŋ ɲiŋ kuwo a maneeta baake le, a kawukuyaata le. A ye a tinna moolu saatewolu saayiŋ, i ka feeroo meŋ ke, wo le mu ka i la kaburoolu taa ka a sansaŋ. Ka kaburoolu sansaŋ, a beteyaata de. Bari wallahi, a maŋ daŋ wo la de, kaburoolu ɲanta le i ye dinka, aduŋ fanaŋ i ɲanta le i ye tembe. Masala doo meŋ fanaŋ be m bulu, wo le moolu mennu ka bulookoolu taa i ka a londi kaburoolu to. Mansa ɲanta soojaroolu wulindi la aniŋ poliisoolu i ye taa wo dulaalu to i ye i bee teyi, wolu ɲanta janjaŋ na le. A maŋ ke nte la dookuu ti, a maŋ ke moo kuŋ kiliŋ naa la dookuu ti, wo mu mansa le la dookuwolu ti. Aduŋ kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a ye wo yaamaroo le dii Ali bin Abi Talib la, radiyallahu anhu. Ali fanaŋ, a ye wo le fanaŋ dii a la taaliboo la meŋ mu Abil Hayyaj ti. A ko a ye ko fo nte kii la baŋ kuu la, kiilaa ɲimmaa ye n kii meŋ na baŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ألا تضع قبرا مشرفا إلا سويته. I ye kaburoo wo kaburu je a be sikariŋ santo doroŋ i si a bee tembendi. Kaburoo maŋ ɲaŋ na jamfa la ɲaa wo ɲaa, a maŋ ɲaŋ na tambi la sibiroo la. Bari ka kaburoolu taa ka a loo, fo ka simenti buŋolu ke jee. Doolu buka daŋ wo to fo ka lampoolu mala jee. Doolu buka daŋ wo to fo kaburoo fo ka sankewolu ke a kunna. Nte ko meŋ be baaderiŋ jee suusulaalu le be a kiŋ na. A'udhu billah. Ya subhanallah. Jee ali ye fure kendoolu bala sankewo la, ali ka taa ke furewo kunna. Ali ye kendoolu bali simenti buŋo la, ali ka taa loo furewolu la buŋo kunna. A fele ndeysaan musilimoolu jamaa baa ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ ɲiŋ sanji baa keta, i la buŋolu wurata, doolu la buŋolu boyita. Niŋ ali ye wolu maakoyi, wolu ye i la buŋolu dedaa, wo le fisiyaata, dii niŋ ali ka taa kaburoo to, ali ka a loo. Ali ye buŋo loo kaburoolu mennu ye, wo te a maarii sii la aljanna de. Aduŋ wo te a tinna la a maarii ye ke baraka moo ti. Meŋ ka moo ke baraka moo ti, aniŋ a la teema, aniŋ moo kendoo, wo le mu liimaaniyaa ti aniŋ a maarii la baara kendoo. I maŋ a je kaburoo doolu be bankoo kaŋ jaŋ, Joosuwaŋ kaburoolu aniŋ meŋ niŋ wolu muluta. Niŋ i dunta jee, i ye musilimoolu maaɲaa je, doolu wallahi niŋ i ye kaburoolu taa i ye a jankundi, i si a ke karoolu ti. Subhanallah. Saayiŋ muŋ ne mu fatanfansoo ti ntolu niŋ kaafiroolu teema, ntolu niŋ kiristiyanoolu teema, niŋ musilimoolu ye i la kaburoolu ke wo ɲaama? Wo to m be moolu konoto diyaa la, n na kaburu siiɲaa aniŋ kuwolu mennu ka ke jee, n si a faliŋ, n si a je ko n si loo kiilaa la taaraŋ siloo kaŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Niŋ wo bota jee, masala labaŋ, wo le mu kaburu bankoolu mennu ye a loŋ ko musoolu ka i kuu, i ka taa i ka i ke i la marsandiisoolu to, doolu be a ke la i la naakoolu to, i ko ka barakoo le ɲini wo to. Subhanallah, Gambia musoolu, ali mayita banku biyo la le, dukare ŋa ali daani silaŋ ali banku biyo bula. Ali mayita keɲo biyo la le. Ali ye keɲoolu bii Gambia, ali maŋ daŋ wo to, ali fintita, ali taata Pakaawo ɲolu, Casamance ɲolu, ali be bankoolu bii la. Banku buyo mayita le de. Wo le ye a tinna nte ka a fo, n na Gambia musoolu ye kaburu bankoolu mennu bii, aniŋ keɲoolu. Kabiriŋ sanji jalu ka naa bula bii la, niŋ i ye a kafu ɲoo ma, turookoolu lelu be a duni la. Bari a te daŋ na wo to, niŋ i ye a kafu ɲoo ma, a si ke noo a be bunjaŋo loo la. Hakkeelante moolu mayita banku biyo la. I mayita ali neene la, wallahi ka ali jamfaa. Wo te ali nafaa la. I ɲanta meŋ fo la ali ye, aniŋ itolu ka meŋ fo ali ye, wolu maŋ ke kuu kiliŋ ti de. Moo doolu biriŋ i faaɲoolu faata doroŋ, i naata i faaɲoolu ke i la marisewo le ti. I ye a ke i la marise, i ye a ke i la magasiinoolu ti. Ɲinnu be ɲiŋ alhaaloolu mennu na teŋ, mennu ka baluu i la kaburoo la, i faaɲoolu la kaburoo la, i faaɲoolu la lawuroo la. Meŋ ye itolu niŋ business maanoolu fata marisee to aniŋ bitikatiyolu, wo le mu wolu ye i too laa bitikoo la, itolu taa laa too laa bitikoo la, ɲiŋ doolu ye i too laa rawuloolu la aniŋ kaburoo la. Bari niŋ wo nte dookuu kiliŋ ne mu. Baawo niŋ i taata bitikoo to, i ye feŋ dii, kodoo dii, i suulata meŋ na, kandiyo walla kayitoo, a ye a dii i la. Niŋ i taata kaburoo fanaŋ to, ali futata jee, ali ye sadaalu dii, kaburu bankoolu bii, aniŋ sadaalu, aniŋ a too duŋ nasoolu ye i dii ali la. Muŋ ne i fata baŋ? Fatanfansa maŋ tara jee. Wo le ye a tinna nte ko, ɲiŋ kaburutiyolu mennu be kaburoolu taa la, i ka i jankundi teŋ, i ka baluu la, i ka kodi jamaa baa katoŋolu kafu ɲoo ma. I be businessolu la de. Aduŋ bankoo la luwaa ko niŋ i be businessolu la, i ɲanta tax joo la le. Ali tax joo de. Kaburutiyolu, ali tax joo. Ali mayita le ali buka tax joo, aduŋ ali be businessolu la. Ali kana bankoo nakara. Ɲiŋ ne mu masala labaŋo ti, m be meŋ soto la n na kaburoo la masailolu to, m be Ala daani la subhana, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee baluu tawhiidoo kaŋ, aniŋ kiilaa la sunnoo kaŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.